Dami ni debatana sumurun sian saluh naro. Ima tahu mengaramuti hati-hati di pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hata di debata di minggu tasadarion di edekdo sian buku surat Apostol Paulus tuhurian di Roma. Itu obat ayat 10 sakro di 25. Roma obat ayat 10 sakro di 25 di dok maralohon nasa pakirimod do haporsionna nama kirimi asa gabe aman ditorok bangso ibadah obaratu hatai songoni masugo koparam dan naolo gale haporsionnai baida-ida pamatangna nahira somar ngulube enunga 100 tahun nek umurna nang paida-ida sisara nang sayap ladagi dangolo ganggu rohana tumadikon haporsiaon di baga-baga di debata nalam tutuguna do tahe haporsiaonna jalani parsangapi do debata ai pos itu do rohana tuk do gogo di debata patupahon nah binar baga-baga naik alani ido ubainna dirajumi gabe hati goranna dada alani ibadah sabik ubainna tar surat naung dirajumi tu ibadah kita pe ditatap dodisi ai sirajumat donak kita nang tu kita haprosiaun di ibadah nabi pahehe Yesus Tuhan tai sian namate ai di pasahat do ibadah ala di pangalosyo tai jala di pangulu siala hati goranta ido sahatna tadi ona ulu do atau hapon seaun na panguluhon haporseaon na membangun haporseaon na manoktong ai biado tahe carana prosea tu sasahala dongan holal marhite baga-baga biado carana maka prosea de bata na marbaga-baga marhite baga-baga na tuppaluaho julmai wala do gabe di dok hati gorani marhite parmuluan si Abraham biado maka prosei sada-sada ulau tapi secara fisik pe tidak mungkin secara alam pedang mungkin sian umur pedang mungkin sian hitungan di medis pedang mungkin ainunga kira-kira 100 tahun ibadah dan adong be kekuatanna ai nah betul pitu bahkan si Sarah pe inai nunga 10 tahun bahkan di patorang dan margogo be nunga hol portian na didok nunga sayap ladagi HP si Abraham pe mamang disadari yang matua bebas atas sama dia mabaga-bagai boy sahut jalonna haberi baga-baga hode batatu si Abraham gabe aman itu rompang soibana di paradoko di mana marnida torok ni bintang di langit dot kodang diri di topi tahu iko sawoni masogo torok ni paparammu ai molo hali-hali di jolma jelas tidak sama sekali dan mungkin haproseauto na adong ni si Abraham jala gumogo do haproseauna maddo saluhuna do tarpatupa de bata na mangaleu gogo jala gumogo do haproseauna sian hali-hali ni porotibion berbeda do hala Kristen do hala Yahudi tarimo tu haproseauna sono
Di rohani ala Yahudi molo nang badua do jolma iko berjuang do ibana mangulau patiki, mangulau nak kasunati asa dapotan haluaun. Sian debata. Jala patiki pe iko sempurna ulah honok. Sementara hamrosian ala Kristen marharoroan sian pamikirion debata sadiri do naro menawarkan holongna tu jolmai songo tanda ni haluaun. Tadda ni holongna jalaon ni jolmai do asini rohana asal ma korsea ibadah dan marsigat tuntu kondisi fisik dan marsigat tuntu medis dan marsigat tuntu umur aparoseaon ni si Abraham alai korsea do ibadah di huaso ni debata nagabe hasisikop di padan naik alanido dirajumi debata haporsiam ni si Abraham benar-benar maragugon gabe hati koran hasisikop ni padan di debata naik gabe ama ibana di saluhut bangso di Portidio asa sudah bangso na di Portidio pasidohot gabe ahli waris keturunan ni si Abraham Nabiar Mida Jehovah gabe bangso na porosea di Yesus Kristus. So di mana kita nam dirajumi debatado kita gabe hati goranna songon pinopar ni si Abraham. Alay dang boy ta pangasahot ulaut ta nadenggan mana pampahenata dia dopat di debata. Olan marahite haparoseaon diasi di roha di debatado uban na di badua kita di bagasan Yesus Kristus. So di mana kita naik rajuman di debatado kita gabe hati goranna songon pinoparandi si Abraham dan saya ikut jolo disunat secara pardagimo. Jolmai asa boy gabe sindaw na kay debata asa boy gabe pewaris asini roha di debata alay ganun alak na porosea na rotu Yesus say na paluwaw na do ibada alak Yahudi say madok dirina pinopar ni si Abraham do hami dan do kami mangadok alak wasa do hono paudo memahami si Abraham doa manami alai dok Yesus memangalusi nasida anggo akana ni si Abraham doamu ulau muna maaka papayanan ni si Abraham diulah hamu do akana diulah ni amamuna dungi di dok nasida matuibana apala natubu hami sian sinalo kami apala natubu hami sian sinalo kami aina tubuh sia apakah kami lahir karena zina? Sada doa manami iman debata begini dok Yesus matu nasida. Out ni debata amamuna kolong marohamuna dia. Aisyah debata doa korha roton. Aidan roa usia roha rohaku. Ibana do matua kuasa sodiat tusi hamu pakatayoku. Ala sotar tangihun hamu hatak inna di Yohanes 2. Hape takas do masuk tu horong di masyarakat. Ala Yahudi do Yesus. Ala marga Yahudi do ibana. Ala di lehei bangsoido ibana. Laho maburai Yesus, laho menolak Yesus. Gabe didok Yesus Muhammad dok nasida moloau pasangap diriku nasuada ma sangap damangido nanidok muna debata munai ido na pasangapau dan ditadahamu ibana ala yang gua utada do ibana au udok dan hutada ibana para gaggap maau dosuk kamu alai hutada do ibana jala huraduti hatana marolopolo do si Abraham amamunai
ala naik idaun na ariki jadi sauk ma di ida gabelas rohana. Itu dia. Na tutusi tutudo na hudokot Tuhamu jumolo hiya doa satu si Abraham. Apa gabele? Hadapotan nasida ala gabe patubu reaksi amarah mabarimas nasida gabe didangkuri nasida ma Yesus. Didangkuri. Si Abraham ro disalupo paranna nama jakon pasu-pasu asiniroa di debata dada ala nama ngulahopati. Alai sada hapor siauto na adong di ibana nang secara hajal maun mungkin tidak mungkin tetap jalo di ukuran di colma. Masa seorang opung-opung yang sudah pukul 7 100 tahun inatai 10 tahun alai masih berharap punya anak yang lahir na tubuh sia siubion dinai alai nang pirak tarajalo rohado pikiran di jolmaina masai iman na didokna baga-baga na roho lansian aguason di roa tanpa syarat siap dia batak didok musai mau si leho-leho ala siapa motoan dapat tas jala dan merasa sanggup beribadah memenuhi standar di Tuhan ini. Lau macam. Nang penang ibadah berbaga-baga host satu ibadah tapi dia merasa belum layak dan belum mampu. Alay-ala asin rohani debatado gabe di calo ibadah baga-bagai gabe hati goran ibadah. Danga donna sotara patu pada bata imana cocok tutup pukon. Tutup boido ibana gabe aman ditorok bangso. Apor siau nido nagabe dalan patut asini roha. Nagabe saluran lahu pauliho jala padi poson saluhut ahurangan, padi poson saluhut kelemahan, padi poson keterbatasan, nang padi poson ketidaksempurnaanna sebagai manusia biasa. Yang rendah hati. Jala otado baga-baga haluau nasihat di bata asal mama noptong porsea hita di ibana doho di baga-baga naik waktunya pasti. Hatoramonon memutus rangkaian ajaran niaka halak jahudi doaka guru naik nama mutamaka ikon mangulahon patik ikon mangulahon parsunaton pardagingon jala menurut nasida hasil tonganipe pembenarani marharorowat doi sian pulau nadegan dibenarkan karena perbuatan baik. Mola dipatik dosi Abraham masa marpinopar bamari suang maka batalah badan di debata natu jolmai. Mola dipatik do ibana iko sau baga-bagai mari suang do sude papahena di jolmai. Daktar bae jolmai sikok bangulah patik. Jala ternyata dang marhagogo jolmai menentukan ujung di goluna jala iko mate do hape jolmai tong molo pe diulah patiki lapatanna dan boy patiki dalam Tuhan duluan alaya sinirohan di debatado marhite padanna nang diwarihonna marhite Yesus Kristus asa boy dirajumi akan naprosai termasuk sama si Abraham dirajumi debata gabe hati gorang hapor siauna na mangulu jalan na manoktum tu debata ido ubanna dirajumi ibana gabe hati gorang hapor siauna dang mangasah gogo manang papahena alai hapor siauna nama kirim jala sadia di badan nani warihon di debata nang secara fisik secara umur dan mungkin deh tapi hapor siauna pabalukut jala pamunyo ibadah. Masalah hapor siauna tu nah masalah ni hapor siauna bolo di pada
tarimo tu hadirion ni si Abraham. Dia maka buktian di haprosiaon na mangulu di tonga-tonga di hadirion yang kena prosea di bagasat itu. Dapat kita may marhite pembuktian di haprosiaon di si Abraham. Hima sasitong na haprosiaon na mangulu. Asa memang jelas domolo tarunun sian heber 10 sadai. Mana adalah dasar dari segala sesuatu yang tidak kita lihat dan bukti dari segala sesuatu. Yuduti buseh di ayat 10 sada 12 takas madok laos hinorhon ni haprosiao nido dijakon si Sara gogo manubuhon peparan maralohon tibbo di umurna ala haposa di rohana namar baga hossa. Di bahani tumudo sian nasa sadai nang mate dohoron nasa torok di bintang di langit nasa godam dirihit di topi laut nasa dapok bilangan di pangido hatan di bata nang ngadong nang dihita haprosiaon songo si Abraham dakola tu si Abraham di pasar baga-bagai alai sahat do baga-baga asin rohain nang tu si Isa Jakob nang tu kita saluhuk narok songo jabita dari minggui na bongo tu bagas parawi prosea di Yesus asi di rohani de bata asa margogo hita magulahon pati di debata dilehon do tu hita hahimas dilehon semangat na baru dilehon pakirimon asa gabi boy ta ulahon pati di debata nak pedak sikop ta ulahon pati na alai di parhase yang jala di masikko dona taulahuni marhite asi rohan alani naik tarajumi nang so maragogo hita mangulahu patigi asa tau hita dia dopat di debata molo tapasahat haporsyota sitong setia tu debata nah paduona jala na leonon na Taulah makapati kijala taargahon holam marhiti haprosiau tu Yesus Kristus namar gogoyo kita gabi bohita padumpang do de bata nak pinajului sai mangulah dosa kita dausian ba daksahan kita tu haluau de bata holam marhiti na mangulah pati alai holam marhiti haprosiau di asilirogan di bata do di bagasan Yesus Kristus kita berdua. Di situ may daw ta akatanda halungangan na pinatupa di Yesus. Danga dong naso tarapatupa di mata. Danga dong sa tayo. Ekonoman yan panitang yuta. Madok nunga di pitori de batahita marahite-hite aproseao. Odo napataridahon hata dion di pengajarion ni ala Kristen tarimo Tuhan wow na berbeda dohon panidagyon ugama nasi ya ugama nasi ini mengajarkan perlusi tutudo mangulahon akan adengkan mangulahon amal mangulahon akapati dohon asa selamat jalan macam wow mana di dok na di pitori ala mangulahon akaulahon nadenggan di pitori ala mangulahon akaulahon nadenggan atong behama na sorry ko behita mangulahon akan nadenggan molo sa moniro niko alai digijang ni usahata mangulahon akan nadenggan iko porsea do hita narumiko digijang ni ima mangulahon akan adeng gani sian haporseao ima nanidokna di pitori marhite haporseao molo so porsea behita di debata bohama hita di pitori bohama hita di leho hanwawi molo so porsea behita di dongata bohama hita sada kota pamitorio dibenarkan karena iman porosea si tutudo si Abraham alani ido di pitori de bata imana Allah haproseuna tu de bata mangolu haproseuna porosea si tutudo si Abraham
Dipatik debata do hita di pada tahun do hita nang tu bangsa Israel asa pato pahon pelean na mamun bahen hasesan di dosa. Dipatik do pato pahon pelean hasesan di dosa tu debata songoninang ditikina berkumul panulirang Habakuk dohok debata tarimo tu bangso kasdim na jahati ala dipakai debata bangsoi mangum bangsona marabaga-baga debata tu bangsona ima hasit tongan na marhite umon nama musuh di bangsona ikon hodo porsia bangsona tu pada nabi naini debata asa maluan na sida sian ajahaton sian bangso kasdimi alai molo dang hot ha porsia na sida tu pada nabi naini debata dang maluan na sida sian bangso kasdimi songoninang di pada nai baru lam yodol ho jala di pasiko musai marhite hatani debata nasi nuraton ni apostol Paulus di Roma 3 ayat 10-20 di dok dan adong na tigoron nang gosada tuk saluhun dojol mamardosa jala ikon kona ogu alai nung amate Kristus sahali manubus akan na prosea asagan na prosea di Kristus nunga sesabe dosana nunga gabi akan na pinitoran di debata gabi anak di debata lapatanna adong sada jaminan manang kepastian haduau dia kana prosea nang di padua Yesus Kristus jala di lehon haduau molo roh kita prosea tu pada debata molo tu pesai madabu kita tu dosa mangulahon nasala ikon tabua sada komitmen jala parani kita prosea mengaku dosata jala mangido hasan di dosata hau kota tu debata marite Yesus Kristus barani dohita akan prosea madalani 10 tahun di bagasan hau kota tuhata di debata ikon duduk sakia ahamedinna ortibion fisik umur molo ngamak kata itu hani saya na paudon namanya ke basa-basa sekaligus minggu ta sadarion 5 minggu re minisere nagai mamakna ni mulutta nama dok saya ingot maau ale jahoba didenggan di basam paingoton hata di debata tu hita asa toktoro hita tu debata madok saya ingot madenggan di basam tu awal Tuhan dengan di basana nama mitori kita marhita Yesus Kristus asa kami madua hita sian dosa madua hita sian hamatea rekod si ngotota holan asi di rohan di debata holan nalani dengan di basana do nang dilehon na tu hita asa ho hita madua taragattung ibana di silangi bain mardengganan tu hita dan ala tagogo majalo marhita namang lopatik alai justru dengan basana sapindo na menawarkan haluan itu kita uban nada kotak kita dan somondak dana manang na ama manang ina na dijabur rupani molo aktar adong pangiduan na aktar burjumon mula-ulau aktar burjuma manuci piringon asa atok katmon di dia aktar burjuma manuci jabu aktar burjuma mangalompa molo adong nanai ulau na tarigdas mau marminggu nomor 2 siate antar marminggu mau rigdas ape naik ngadong dulom naik tar paso-paso mah dan lagi naik tadi alaya orang so tatada Yesus Kristus nunga dipilih kita bahan anak namar hide padidioni di bagasa warna tardidi namar lapatan sakabona hita do ibana parsidohot kita tu bagasan ama matena nang ahayonna asasahat kita tu harajonna nama noktomi jala jangan dong gaboy membatalkan asin di rohan di debata nang somoni di bolu di naporsea bahkan pati kipe
Datung boy tuki laho membatalkan asli rohani di bata keluarga anak inakolongan di rumah. Yesus di Yohanes 10 ayat 12-20 dan adong nang gosada magok jala terrapas manangisi akan apresiasi tangan di Yesus saliling lelengna jalan asotupa pabalion di Yesus narot ibadah Hoddo asin rohana saling lelengna jala hita na punah haluaunik yung ibiama carana Partibion membatalkan asli rohani di bata atau karena niatnya. Lausita pe dan boy itulah hatta asli rohani di bata na pinasatu kita galuh. Na didokna asli rohana na sotartulak kita. Bahkan saat tuna mate pe hita ang asli rohani di bata manok tong boy itu akan niatnya. Asli rohani di bata marhite. Kapor siau tak di pasah debata tu kita marhiti akarohan yang baru. Nah Allah manada ibadah jala mangalusi ibadah uhut mangikutan ibadah saru di salelen di mulut. Ikut tasadari dona soado kape nasikop akan natauda di Portibion natuk lahu paduahom kita. Molo tado nam sempurna ulauta manangna sempurna hita laho patupau nak kada dingkati muluta dohonon ama buat merasa sempurna merasa yang terbaik dak sikop sada ulau taula alani kemampuatan na terbatas alai gabe di pasiko debata mangulutai marhiti asin rohana toktong no ibana mamitori kita paduaho kita bahkan saat dihagaleot tape nabagas rodo de bata maguru kita. Soman pengalaman di Apostol Paulus di 2 Korintus 10 ayat 1. Nak pedang mergugu pamatak ta alani pardagingot ta nang alani hagaleot ta alai dengan basana manurangi rohan nang pikiran ta asa gabe tatusi barita nau gabe di pauba atau di perbadia rohata jala tubuh hamu bau di roha doma aduau ini jala perlu tatusi asin di roha di debata ima si leho-leho di debata tanpa syarat ima pangaramut yonna sudena tino panai mulak di bagasan asin tu sudah halana somar di daboku tu sudah aka nama mulu di Portibion dan pola marnida gowi manang syarat ima pangaramutyon na susudena tinoparang tusude halak na somandida akka status sosial bahkan para goman paru kamunasin pe asam roti gana jak Yesus aidang lo morohana mate para jahati di bagasan dosa anggia mula para jahati siya dosana sama mulu ibadah. Tapi gitu baga-baga di debata ini hasisan di dosata asa mula ma para jahati siya dosana asa mamul ibadah. Ini masih di rohani debata na bersifat universal. Sudah jolma. Mau yang baik, mau yang jahat, mau yang besar, mau yang kecil, mau yang tipis, mau yang besar. Ganung Kristen di leho dotang jawabon. Somon akan ang majalo asin di rohani debata naing matarida di parangeta asa gabe para siroha hita tuganuk dong atta jolma terlepas layak manandang layak dan sida majalo asin di roha siap kita asa torok halak naboy martida asin rohani debata nalam manadda debata di bagasan diri marhite parangeta marhite nagabi pasiroha hita tu salut halak somot debata na para siroha situ paranget tado na patuduhan kualitas ni haprosyota marhite paranget taneng madarida na mangolu do manang nadang haprosyotai darida mahita ala Kristen na korsiana berkualitas alani dang marguna haprosyota molo sa taulahon hata ni debata ta argaho masih di
makanlah sebelum terlalu lapar, berhentilah makan sebelum terlalu kenyang. Karena dengan makan saat terlalu lapar, kemungkinan untuk berdampak terkena penyakit akan sangat besar. Dan ketika kita tidak berhenti makan meskipun sudah kenyang, kemungkinan juga bernampak penyakit untuk sangat besar dampaknya. Tapi jangan sampai punya prinsip lambat makan sakit, tidak makan juga sakit, kelebihan makan juga sakit. Sehingga lebih baik tidak usah makan. Gabe diolui jol maidang nangan di bana alani pamatang nasi ikut tetes. Tidak. Unang gabe dibayar pembenaran. Itu juga punya dampak. Terlebih jika orang lagi makan akan ada adong nabi nada, adong aka naniura, adong mai nama akbar. Sudah mada. Apakah kita tidak makan? Manang naholan tinggal mengalang hidup barita. Unang magabe pembenaran ya to. Madok malua hita ala nulota manang nagabe seulah hono tanadenggan. Dampak ni pembenaran didok takas maratua macolma nang sinesan pangalosionna nang hidupupat dosana. Maratua mahala anggoso dijujur Tuhan di dosana tibana. Ai dibae pei patiki lam godam docolma nama arep. Lam dibayar pe bagari lam godam do colma. Nah, mangaka siap bagari. Dan panau balaga sia debata ala saluhut di padua asal maposea. Atau isi do napinar hatua di sini. Napinar hatua di debata. Apakah itu marsunat manang so marsunat? Apakah itu malulau kana dekat manang so apakah mardo sanang nadang? Sudero di padua debata di pasitong jala di patiko. Adi dok dietong do haprosiau di Abraham gabi hati korati. Adi ado atau ini rajuli. Do marsunat di bana manang ada orang sumarsunati. Ada orang sumarsunat dope. Ada orang suadope patiki, ada orang suadileo pe aturan itu kita, ada orang suadope sistemi memang molo nang persea do kita debata haluota paduon na do kita. Marhiti haprosiam mahita mangonu na diajar ni todi akan ang pinalua ni todi mabai kita gabe halak nang pinitoran di debata. Jalo ota mau pata gabe paneang di harajau di debata.